Nyob zoo na, nyob zoo ntawm no kuv yuav los qhav txog ib tsob tshuaj rau peb cov nam tsev uas tsis tau txawj paub tus tshuaj no thiab. Yog tias leej twg tau paub lawm no los tsis ua cas na, yog tias leej twg tsis tau paub no los ho los saib thiab pab tiv tas rau kuv thiab na, es ho los saib seb tus tshuaj no nws yuav siv zoo li cas na, nej puas tau pom tseeb tus tshuaj no thiab. Tus tshuaj no nws siv tau zoo tshaj plaws li na, tus tshuaj no koj coj, yog yam neeg uas ib yam li tej thaum nws nyob nyob na yom, nws cia li txawj thoj plaab na yom, haw quav tab sis ib yam kws haw kiag hais tias kws haw quav tab sis mas nws tsis yog tias thoj khoob xwb na, nws thoj liab ib yam kws haw ib yam lawv xwb, cov laus xwb hais haw quav ntshaav na yom. Koj tso quav tsis yog tias thoj ib yam li bình thường ho nws thoj yog ntshaav nkaus lawm xwb. Ntwg tej nco ntshaav thiab nws yog ntshaav liab ploog li ntawd xwb na. Koj los muab tsob no coj los txhoov de ob peb daim nplooj coj yam no na, txhob tias yog yam uas sab no ntsuab mas nws tsis zoo os. Yog yam mab no tab sis mas yam saum no, sab no saum no ntsuab, sab hauv qab no liab li ntawd mas nws thiaj zoo os. Koj coj lug muab txhoov mos mos xyaw ib lub qai, koj muab ib lub qai ntaus rau hauv lub ntim, koj muab coj lug xyaw txhoov mos mos xyaw na. Ces koj txhoov mos mos xyaw tag koj coj lug muab coj lug cub na, muab coj lug khoov kom cub kom sav sav li ntawd koj coj lug noj tag ces nws yuav pab tau rau koj qhov uas koj tus tib neeg haw quav ntshaav ntawd nws zoo na. Nyob zoo na, leej twg pab pom no los ho pab tiv tas rau kuv thiab. Leej twg los siv lawm mas yeej zoo tiag tiag li os, tus no kuv siv ntau thiab pab tau tib neeg coob coob leej coob tug na. Zoo tshaj plaws li os tus tshuaj no.